para truck Duarbaguri MSc Competency Arlo Daithor Government Model College Principal Dr. Deepak Kumar Bora Inut Akar BP Second Year Kachar Diplom also B Artan Complete from C also B Apan Dr. Deepak Kumar Bora Jalang Rendet Malam Arjulong C Hampang Asong Tum Lapen KSC Jalang C Lapen Student Temben Jalang C Daithor Police Station Nomad Prangsi Perangki Kam Klembom Abitung Duman Ansitame Nilihem aku non aju bayi krihini chok poporan alang tung wang pen ang hungri pota aprangsi alang tum mana keru pilo lapen kardom lain lon nilalang litum along pini non apor karjab nang lam thegini jinang ko bangke idam tangar ni pen an nilitum panangi piaso langli college long dun bom lo apen ke sorong taksi dak model college apen sipar Dipok Bora Kumar alang litum pen nilitum miu hal suhut ke miu pen join ni si nilitum kachi dam chi wang anta misen sitami non aphi bang galang litum bang ni tum han ason matha ji pu bang ni tum pini kai pen tan ni tum bang matha pon pe sitami nilitum aphan la son meklang nu akam ke claim akaheng udak akam nang ke claim pot nilitum nilihem kadu ko don ra puriar dum anpen ning oi piglo la palang li phan da simet ka pinrem la henlo alang li nut hexer repen resera bang sitame alang li son ke claim bang ke nilitum hoi pen dak purial hoi pen ki pui bang banili hoi pen ki pui bang la henlo alang li phan la ke labang so Daithor Government Model College along arpu kabidet inthan pet nang po lapen anso takali si alang liphan ke aron thetan kang sai thek atum ingsai pami pen loyan order aron ateng ben ingsai selang liphan ke phasi pidet nai lanso takali niliako isi bange kachuning ri lehenlo la ilitum karbiang long bong kaprek asong hampang asong tum du la silalang itum ansitami la nili hoi ben chuning ri lo nilitum phanang cherabun tha lapen lamang so kam nilitum sung piklo non ke claim fan sitame nang litum ka do ko binang cherabun popusi ning thilo penang part ame Duarbaguri long non ke dobom em Richard Tokbi lapenang part ame Sorjorong phar non litum MLA ang part ame Karbiang long Autonomous Council long Chief Executive Member Dr. Tuliram Longhang alang litum an sitame labang so alama putha ka kes long nang cherabun pasi nilihim banchoning rilo Tangke laso Dipok Kumar Bora Phat non net inang eloma nilitum muthana pen ke bang an ke ne bengnang esi dak pen ha borbothar pondet ingbe borbothar si dolo pusi report long enang le laso Dipok Kumar ahem konalo nang chini ma nili ahem binong bang ke Jorhat sido sitame ahem binong dun delang athima nili phanang pon belang phoita itame ini Jorhat town lo manang dun thapu ke dun bom lo penon ala tum da quarter long sido quarter long gedu ke kadu ko bit boktera yara tum ana chini lo tangke laso principal lo Dipok Kumar dak posting ni kan ando lo nang chini pening pen ke bosu ke ning kan frog running lo kan so kedam tang ko ke soma do ma le ke dam tang ning kan hini ke thoma por an ke abirta long ndi la son sitame non 2024 25 alom ben si mane la sona kam lo 25 26 alom pen ena tum la thama pen la kine kang nang ne inang long lo pen kina tum kagos potro ka do ka officially aron na ke claim long lo manang Dili tum thana long FIR pinai PR lo college staff tum ka do vidolo la pen ladak karbi pilo lo Charlie asong la pen ka tum sitame wang lo KSE rum wang lo KSU tum wang lo KSYC tum da wang lo aga do wi tum ben sitame nili tum hala FIR lo ki pihu tala tum ana dolo la pen pilong lo la pen ni tum report pura details long lo tangke laso ke long e kuma tum se la evidence ke long don cheng lo la so evidence ke long do na proof bange ini ke staff tum ben ateng bulute ahem apiso masila bang so phone sing giud masi nura teacher van than lo la pen su teacher van than pen mahala call record bin kok lo la pen a phi masila tum proof embom lo la pen ke
nili he musuh phan pini apor alang tum nang hang joy lo nang hang ben nili he musuh phan ladak teacher tum sorlu tum dom bang trok phone ni la tum si arju pami lo la pen la bang sukar juhut video si tami endon lo la pen alang li phan arju lo la pen alang li hok lam ti than dak lo Dia lah so teacher staff atum ang tami lah dak FIR ki long nak sirap dundum ah. staff tum an do lab lo ada staff non akimi pero third grade tum da dolo la pen ge na teaching staff tum an dolo professor tum an ke to aprang sia kiro pig lo media person depan to ni tum pini ke ni ning kang pig lo ning duk pig ano la son jo pini dak model college salong a principal Dipok Kumar Bora alang lil itum ang jiraphan je la son alang na ka choklem ke ni tum therak pig lo la pen kar bang long rat therak pig ano la sini tum at sab la bang ke accept un elo jen itum ning duk ning ki oi sinon ni tum pin nong we jo imi thang a hema long la son ke claim det ke ni tum ning duk pig lo la si ni tum non ki jong nam ni ki pukang tung ke la henol ni tum pinong we dak wang si ni tum FIR ta PLO FIR chot kali ni tum non mang ke alang pulis tum pen alang phan ha difuan pon elo alang phan jail pon pulis jail ke thap chot kali lo en order aron a teng pen alang phan inside vek na alang phan hang to death mane alang phan pathi lot anang ding life in prison alang phan pi death nai pathi lot nai je ni tum kar biarat phan pa the rak ni tum kar biarat a chot kali ka dok ka we ekdom i pai i put tum ala therak na hema sort ma therak nang lab la si la so pot bang ni tum ning duk pik lo alang phan ke ni tum life ke da ke chak ta chak un elo kar bang long chot kali da ke pir the long ben si ni tum chak un elo alang phan bang ke pathi vek nang ji la pen ke ni li ka chuning ri dun ji kar bang long no ham phang song do an ka duk ka we tum ta nang chirap dun lab nai la so akesa long bang ke la pen ke ni li mo pen da pulo je pualang li parents tum kining je ateng no je CM EM MP MLA tum ana nang chirap dun ning la so ke song bang ke important na nun nang ji la pen lo yan order ro na teng pen alang phan inside vek nai lan sin ni lam theng ton kok lo